Ламан цхьана юьртахь даьллачу дойнехь карах стаг велла, юьртах вала дийзира Хьусейн. Дикка хьалха хилла хӀума ду иза. Лур а ваьлла, Теркал дехьа цхьана юьртахь Ӏар долуш вара и. Кхиъна йогӀу тайна ши йоӀ, церан нана, и доьзал бара цуьнан. Цхьацца ярташкара дукха халкъ вовшахкхетий, Хьусейн витийта дехаре боьлхура адамаш, цуьнан карах стаг веллачу нахана тӀе. Кхузза вовшахтоьхнера адам, Хьусейн витуьйтуш дехар дан. Амма маслаӀате долу хӀума нислуш дацара. Иштта, хала зама токхуш Хьусейнера доьзал а болуш, хӀорш тӀелаьцна, кхеран дола деш болчу лулахошкахь ловзар хиллера боху, кӀантана зуда ялийна. Хьусейн цхьанхьа вахана а волуш, наний ши йоӀ цӀахь хиллера боху цу хенахь. Ялийна зудчун марнана еара боху Хьусейнера хӀусаме, ши йоӀ ловзар геийта аьлла. Берийн да цӀахь вац, и цӀахь хилча, хьуна ма хаьара, ловзарг охьа а хуьйшуш, Ӏар гӀиллакхех дац шайна, дуьхьало ерг бехк ма биллахь шена олуш, лулахочо бохург духатоха гӀоьртира Хьусейнан хӀусамнана. Хьан ши йоӀ ловзаргахь хиъна Ӏаш яра баха волуш цхьа а вац, и ши йоӀ юй хууш, я и ши йоӀ евзаш адам а хир дац цигахь. Хьан хӀусамдега Хьусейне ша цӀа веача эр ду цу гӀуллакх бехкена ша хилар. Яийтахь шен ловзарг хьайн ши йоӀ, шен чам байа хьо лууш яцахь олуш, тӀейохаелира ловзар кертахь долу хӀусамнана, лур веллачу Хьусейнан берийн нанна. Кхин ша дуьхьал гӀиртича и гӀуллакх ца тамехьа даларна кхерелла, ши йоӀ ловзарг яхийтира Хьусейнан хӀусамнанас. Лулахь, мотт лаьцна доьдуш, ловзар а долуш, буьйса юкъе йоьдучу хенахь цӀа веара Хьусейн. ДӀаса а хьаьжна, чохь ши йоӀ ца хаийтича, мичахь ю вай ши йоӀ, элира Хьусейна шен хӀусамнене. Бехкалла яхар шегахь а хаалуш, берийн нанас дийцира и ши йоӀ ловзаргахь хилар а, лулахо и ши йоӀ ловзарг яийта аьлла дехаре яр а, ша олуш дерг дерзош, ца тамехьа ца далийта ма дира ша иза-м, элира цо шен хӀусамдега. Юьхь тӀехь хийцалуш цатам шегара совбалар а хаалуш, вай ма чӀогӀа йоӀаша хӀоттий ас шимма со. Цхьаьнгахь ца хилча, вукхуьнгахь хилла а, хьекъал а, собар а дацарца. И олуш, сихонца чуьра аравелира Хьусейн, карахь боккха хьокха а болуш. Вахана ловзарна юкъа иккхира иза, шен йоӀана тоха а тухуш, и шиъ ловзаргара эккхо дагахь, оьгӀазалла шен кийрахь а йолуш. Ловзаргахь болчарех шина-кхаа стага хиира Хьусейнехь долу хьал, иза дан гӀертарг а. Цара ка а яьккхина, схьалаьцна дехарш деш хьоьстуш собаре кхайкхира Хьусейн. Шега дехарш деш собаре ша кхойкхуш болу кӀентий йоӀаша ца хӀиттош, ша-м цхьа нахана хьалха нислахь вай. ГӀиллакхехь ма дац шен ловзаргахь сакъоьруш Ӏа. Ледар а боцуш, дош лоьруш нах ма бу шен карахь веллачу стеган гергарнаш. ЙоӀажо а гӀиллакх дацар ма ду хӀара олуш, тӀевирзира Хьусейн, ша сецош, шен бала кхаьчна хьийзачарна. Ши йоӀ сихонца дӀаяьккхина хиллера ловзаргара цу балхах кхечачо. ДӀаса а хьаьжна, шен ши йоӀ ловзаргахь ца яйча, шега дечу дехарна кӀел соцуш, собаре а хилла, шегара кхин новкъарло ца еш, бехк ца билар а доьхуш, цигара къайлавелира Хьусейн. Ловзаргахь Хьусейнан ши йоӀ бахьана долуш хӀоьттина хьал массарна а дагах кхийтира боху. Тойнехь тхьамда волчо адамашка ладогӀар а дехна: «ХӀинца кху ловзаргахь хилларг дайра-кх вайна. Кхузара къайлаваьллачу Хьусейнехь долу хьал, цо далийна гӀиллакх, цуьнан йоӀаша холчу хӀоттар а гира. Иза холчу хӀоттаре хьаьжна, цуьнан чӀирхошна дехаре а дуьйлуш, и паргӀатваккха хьовса деза кхузахь волу жимха а, воккха а. Делан дуьхьа кхидолчу адамашка орца а доьхуш, кханалерчу дийнахь ара а девлла, и гӀуллакх дан деза вай. Иза а кхин а дагах кхетарг олуш, шен къамел дерзийра цо. Тойнехь волчу тхьамдано бохург даггара къобал а дина, той дерзош, дӀасабахара цуьнан декъашхой. Кхана йиллинчу меттехь вовшахкхетна а, дешна а, адамашлахь лерам болу векалш коьртехь а болуш, цхьаберш ворданашкахь, важаберш говрашкахь гӀаш, и дуккха а вовшахкхетта адам Хьусейн карах стаг веллачу нахана тӀедахара, цаьрга иза Делан дуьхьа вита деха. Цу хенахь долчу хьерашца, и дехарна арадаьлла халкъ шолгӀачу дийнахь кхечира Хьусейнан чӀирхой Ӏаш болчу юьрта. Оцу сила долчу адамана хьалха бевллачара Делан а, элчан цӀарах важа долу халкъ гора бертал а эгна, цхьаберш боьлхуш, Хьусейн паргӀато йоьхуш, цуьнан карах стаг веллачу нахе дехарш дан долийра. ДӀаолуш, схьаолуш дикка хан елира цигахь, дехар деанчу халкъана Хьусейнан чӀирхо жоп ца луш. Дагахь доцуш, кӀадделла диканиг хиларе сатуьйсуш Ӏаш адам долуш, гучуваьллачу Хьусейн карах веллачу кӀентан дас элира: «СхьаладогӀал шега, хӀай халкъ, ши-кхо де хьалха шун юьртахь хиллачу ловзаргахь тхан мостагӀчо Хьусейна динарг, цуьнан йоӀаша хӀоттар, цо далийна гӀиллакх аьлларг шен лере кхаьчна. Цо дог дашийна шен, къинхетам а боссийна кийра. Хьалха Делан дуьхьа, шолгӀа цо далийначу гӀиллакх дуьхьа, кхозлагӀа шу а, аша хьегначу къина а дуьхьа, шун дехарна жоп луш, и шайн мостагӀа Хьусейн паргӀат воккху ша. Дала шен дуьхьа лоьрийла аша хӀара гӀуллакх бахьана долуш хьегна долу къа». Шена ала хала долу доцца къонахчо аьннадерг олуш, веллачу кӀентан дас дерзийра шен къамел. Цул тӀаьхьа цига халкъе доьссина асар, адаман делхар, веллачу кӀентан дена халкъо аьлла баркалла, иза довзийта дешнаш ала хуур дац вайна. Шайна эшна, Дела реза волу хьал дара цига долчу халкъана юкъахь хӀоьттинарг. Хьусейн ловзаргахь гайтинчу гӀиллакхо а, йоӀаша хӀоьттина, цо цигахь аьллачу лераме дешнаша а, Вай лакхахь ма-аллара, адам гӀаттош иза дехаре а дахийтира. КӀентан чӀир эца бакъо йолчу дас шен чӀирхо Хьусейн маьрша а витира. Вайн дика дайша лелийна, цара лардеш схьакхачийтина гӀиллакх, оьздангалла а лело а, иза ларъян а, хьекъал а, доьналла а, собар лойла вайна а, церан тӀаьхьенашна а. ХӀара дийцар дӀаяздинарг Ахьмад Хучин воӀ Ахьмад ву.